Bira na. Bira na kay mga level 5, level 4 magyapon ng Nadria ka. Daan lang po. Bang, kuyapan. Gubot pas lokot. Gubot pa sa lokot. Christian Yi, what's up, man? Patay ka! Patay ka! Ay! Lakaso, pre. Asa mo? Kaya nga to, pare, uy. Issue na lang sana, naging bato pa. Bong. Basagin mo na yan, Joy. Wala na, offensa na tayo, offensa. Coming, pre, coming. Tara palag. Ay, sayang, di umabot. Alagang-alaga, no? Bugtong ugat. Bugtong ugat. Bugtong ugat. Ay. Tawa trasidura. Nanap kayo, Za. Ba't mo kinuha? Pusa. Dugo ko kaya. Kinuha mo, ah. Naka 5 man kami, Christian. Tort. Kuyawa, Gushun Gods, uy. Goodbye, Kentoy, to see each other again. Oy! Buhay si Kentoy, guys. Bullseye! Uy! Nga sa hiling galing ni Papa Estes, uy. Ikaw na lang, Papa Estes. Ikaw yung naiwan, eh. Sukol mga kuni yung mananap sa timan, Marimar. Bye-bye. Putok! Putok ang Persier, oh. Di po mo to ang Persier. Mark Anthony Santos. What's up, pre? Goods lang yun, Choy. Super pressure. Ay, ratean nyo, Choy. Salamat sa pag-share. Bullseye.
Ano? Pasukin! Chow, nasa likod, pre! Hi, Chow! Lo, yung botlane, Joy. 急げ日食を止めるんだ Iiyak na yan. ロスが強くなったのを感じる Why blackout, Dre? Asa rin yung blackout, Dre? Asa rin yung blackout, Dre? Anong blackout man sa inyo? Attack the turtle. Launch attack. Uy, ayaw, sir! Maluwi ka, sir! Ako, isa kita, digsipa, chow, uy. Tumaba pala to, pre. Kapten ng sipa. Asa man na Prok Talisay? Barangay Ingon. 何度でも Barangay. Request backup. Enemy rampage. Maganda yan. Lumayo ka sa estes nyo. 詰まることが多いな彼女を守り世界を守れ Request backup. An enemy has been slain. Uy, pumutok ang ugat. Tulak mid. Push first. Buak ang itlog. Anga sa lagoy. Kanina pa yan si Chow Joy, tumitigas yung muka. Saka sumasakit. Bago pa di ka di Adre? Hawa na di Adre, oy. Bago pa ka di, pero murag pa kahawaon na ka. Orewa 諦めない Lord siya ta, Lord. アテナの戦意と称号を誇る Bullseye! Buga! An enemy. Lord na! 誰も Too much, man. Too much. 触れさせない Our turret has been destroyed. Request backup. クロスが強くなったのを感じる Slain Lord. Our turret is under attack. 神々で Anga sa Nabi eh. 俺を止めることはできない Gumagawa ng pangarap ha Nabibi pre. 誰でも命を輝かせることができる誰でも燃え Ah! ろ俺のコスモよ Patay si Badang Joy. Goodbye my friend. 終わっていない Yang ni Precablet by Precast. Launch attack. Understood. Push first. Napukpo ka na. Ana, bunal-bunali. 応援してやるぜ Ala, sige. Pukpo ka, lubot. Puspusan eh.
Flicker na. Initiate retreat. Fighting. Launch attack. 急げ日食を止めるんだ Ay! Yabag na choke. Na-choke pre. Potok. Grabe sa lag bay. Lain na sa lag bay. You destroyed a turret. Kada cast ko na lang ng skill G. Puro lag. An ally has been slain. I'm saying launch attack. これでクロスはもっと強くなれる Launch attack. Ang aning rotation killer. Mga rotation bay. Mega kill. 俺のコスモよ Lord. セイントのみんな行くぞ Request backup. An ally has slain. Wala laging chow chow. Asa to? この敵は星座の力を感じないまた倒してやろうか Papap! Wag yun ibutong ugat sa stage bay. Bong, isahan. Out na! Initiate retreat. Understood. Kurintihan ng itlog. Basta nagro-rotate ako, di ako nag-attack speed. Burst ako. Our turret has been destroyed. Mukhang kakambak pa tong kalaban ah. 俺は諦めないこのクロスは俺が尊敬する英雄の形見なんだ Comeback pa rin kalaban ba eh. 底なしの泉のような瞳を覚えている Halberd pala dapat tayo pre. Para sa Estes. Initiate retreat. Push first. Killing spree. Nice. Wala na, GG na. Enemy has been Settings. Launch attack. 彼女を守り世界を守る Double kill. Launch attack. Settings. And the win streak continues. Win streak continues. And the win streak continues, guys. Normally. Pragmatic na kakin, pragmatic na kakin. Win streak continues. Last 2 games siguro tayo, last 2 games. Wait lang, clear cache muna ako, pre. Naglalag talaga siya pag clashing. Clear cache muna ako. Naglalag siya pag clashing eh.
Ay, ayaw mo na Mario? Mario. Eighth-year anniversary was done. Ay. Sige. Sinong sasali? Sino sasali? Ito si Carl. Sino to si Carl? Carl Justin? Wala ka sharer badge, Carl. Paano kita masasali, Joy? Wala ka sharer badge. Baka naka-private ka. Naka-private. Baka naka-private. Naka-share ka na ba, Carl? Nag-share ka na, Carl? Ay po. Nag-share ka na ng stream? Opo. Okay. Sige, speaker ka lang. Hindi po kaya. Last G na? Sige, last G na din ako. Raffle na tayo after. Speaker ka lang, Joy, katulad ng sa kanila, pre. Wag lang mag-mic. Your team is banning. Rotation ka ba? Sige, rotation ka. Sige. Ano ka? Tigril ka, Sasuke, Tigril ka. Ay, XP pala ako, pre. Your team Nandyan pala si Suluboy. XP lang ako. Tigril. Pakitaan mo kami ng mga malupit ang set. please Shinzubay na open. Sige lang. 狙った獲物は逃がさない。 picking. Shuzin na Shuzin. Shinju sa Sagiyo. 私は Awa na, daog 闇 na を ni. 射抜く Mia ng kalaban. Please pick a hero. This これがペガサスの力だ。モクネアの栄光のために。 The enemy is picking. Raffle na tayo after this game. Two games, Achoy, 2 games. Ay, 2 games ko, 2 games ya. Pingis ka, Ken? Ang akin to'y pingis. Pamitik na ko ba? 私は Ayaw sa pag-mitik dia. 全ての邪悪を消し去る神よ Pabutas ako. いつか闇に Your 飲み team 込まれ is る。 picking. Wa o kabatak no. ボボルにクマこの組み合わせは天下無敵だ 邪悪な竜を前にしてもこのランスロット恐れはしません。 Ay, Argus ang kalaban, Jay. Kumatay ni Ron. Nga, last 2 games di mo ginto yun.
Oy, show bungal. Show bungal. Una-una man kintoy mythic bay. Bastos man kayo. Pa Legend 1 pa gani ko. Pag mananalo to, Legend 1 na tayo, guys. Wala, naka-ano na ako, 100 matches na ako. Legend 1 lang na ano. Hanggang Legend 1 lang. Welcome to Mobile Legend! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! クロス装着 Legit badang daw. Kaog tao. Paano durugin ang badang ko, pre? Turuan mo nga ako. Turuan mo ko niyan. Turuan mo ko niyan. 俺の力を見るがいい Di ba ni kabalo ni kalaban bay? Hanginan man eh. Hangin na nataman. お前の力を見せてみろ Bata sighted. Impas ang tawas. Bughang bulinaw. お前の力はすごい Bughang bulinaw. Been slain. Isa man ang left the match. Uy, pangita po ni mong cellphone eh. 立ち向かうチャンスはある Baligya, balot. Nga siya lag, oy. Traidor man kayo ba eh? Has been slain. Puro DC naman mong tanan. アテナの手に Bugha yung balot, choy. Bughang balot. Di magsukol-sakol sa kuha, pre, ha? Launch attack. 泉のような瞳を覚えている Ally has slain the turtle. Bughang balot. Nga siya lag, oy. What a traidor. Request backup. An enemy has been slain. Initiate retreat. Launch attack. Dagan, choy. Basi ni mabuhi ka ugma. Partida lag. You destroyed a turret. Yan yung gusto ko, yung lumalabas sa lungga.
Oh, lihok. Ug makalihok. Ug makalihok. Lag. Dire! Sukol subagay! Panukol mo mga mananak! Gusto nyo minyak? Ang... binigay mo na lang sana, pre. Killjoy ka man, oy. Ako. Hala, gikulata naman kaniyang Mia, pre. Launch attack. Oh my gulay. 何度でも挑戦してやるぜ Anong nangyari sa'yo, pre? Ba't binugbog ka ng Mia? Ay, nayabag. Launch attack. Lain na siya. Lag, uy. Every time magka-cast ako ng Skilljoy, Flame the turtle. naglalag siya. 彼女を守り世界を守る Request backup. このクロスは俺が尊敬する英雄の形見なんだ Napagkalami! Ah! Bullseye ang itlog! Wala, yabag. Dito, oy. Ay, apat na yun, Dre. Biglang dumating ang... Akala ko, min, sakto na yun, par. Been destroyed. Ako, kulata na, Dre. Go kasi XP lane, Joy. Dyan ka na lang. 俺は諦めない Masyado namang traitor tong ano ko, pre. Naglalag yung LD player ko whenever I casted. Launch attack. Ally has been slain. Impas ning tawa sa Argos ron. 世界を守る Request backup. Initiate retreat. Understood. Nice. Good job. An enemy. Nice SS, pre. Push first. Okay. Baugin niyo yung ano, Joy. Baugin niyo yung Mia, par. Request backup. You destroyed a turret. このクロスは俺が尊敬する英雄の形見なんだ Attack the turtle. The enemy has slain the turtle. Request backup. Habol pa. Ult is not ready. Ult is not ready. Request backup. Ult is ready. 誰でもだ Uy, Ivy. 2 years na pala, Ivy. Tagal mo na. Initiate retreat. Yanex, bungal. Guys, ready sa ating raffle, ha. お前の力を見せてみろ You destroyed a turret. 俺のコスモだ An enemy. 戦いから使うことが多いな Killing spree. Shut down.
nga, Argus, eh. Nahabol talaga yung gwapo, pre. Janice! Oy! No problem, Janice. 誇りに思う As always. Unsa na nga saging pa rin yan, next. Huwag muna kayo umalis, ha. Magpaparapol na tayo. Okay. Gather up the Lord. その底なしの泉のような瞳を覚えている Launch attack. Ay, tara, edit siya, edit. Hindi na kalihok. Has been slain. An ally has been slain. Patay, wala tayo Roger, par. Gather up the Lord. Wait lang. Push ko muna yung top. 戻ってこれだが Initiate retreat. Initiate retreat. Takbo, pre. Baka mabuhay ka pa, pare. セイントのみんな行くぞ Oh! Sakit, ragkulit ng mananap, bay. Yati! Prong habol tayo dun. Wala nang SS yan, Jay. Kabkaban mo. Na, walang SS yan. Nice, lang SS yan. Hapit! Spree. Maliit HP ng ano, tawag dyan. Lah, naisahan. Bang, bang, bang. Normalin. Angas, normalin eh. Launch attack. Beware of the ambush. Naisahan ko sa ano, pre? Argus. Team destroyed a turret. Team destroyed a turret. Initiate Tulog ka na. Sakit. down. セイントのみんな行くぞ Request slain an enemy. これから止まることが多い Team destroyed a turret. このクロスは俺が尊敬する英雄の形なんだ Launch attack. ただの人間でも神々に立ち向かうチャンスはある Na, malapit ako ma-win dyan. Child, bungal! Launch attack. Ako na sa top lane, Joy. 彼女を守り Ako bahala dyan sa gupa sa ano. Lord kayo, sigwi ko. この称号を誇りに思う Sige lang. 俺の力 Iya, Adri, oh. を有がいる Killing spree. Double kill. Triple Nice. 強くなったのを感じる End yun na. 誰もアテナに右一歩を触れさせない ally has been slain. GG. Nice game! Nice! Isa pa, yati yan, yung gintoy. Uy, sige na mga gangyo. Ano ba yan? MVP si Choi? Isa pa daw? Isa pa? Ah! 2 stars in a making, pre, oh. Normally. Win streak 7. Ah nga, pananing kintoy. Eh. Grabe.
Lah, grabe. Grabe. Isa pa? Ay, nakintoy, ay. Taani, ayun na. Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. $59 ako, 59k, 59 wins. Bahala ka diya, Kintoy, bahala ka diya. Rapol na, rapol. Let's do this! Rapol na po tayo, mga edala. Raffle draw. Music maestro. Alright, i-claim na natin ang ating mayuwagang diamonds. Bang! Raffle draw. Legend 1 na tayo, mga mamen. Nice D, nice D. Ay, 4,000 Diaz! Tara, let's do this, guys. Listahan ng mga support. Ayan na po ang listahan ng mga support. Tapos yung may wagang ruleta. Wheel of Names. Sa mga gusto sumali, guys, avail lang kayo ng supporter badge. Avail lang kayo ng supporter badge. Alright, at tsaka listahan ng ating mga bidang winner. Asan mga yung mga winners? Listahan ng mga bidang winners. Alright. Wait lang, guys, winners. Okay, 3 winners of 105 Gcash, 1 Starlight. Tapos 2 Epic Skins. 2 Epic Skins, mga pare. J. Alright. Hoy! Max, what's up, Max? Sige, Max. Kana, Max. Ganahan ta na, Max. Ganahan ta na. Wait lang asan nga yung listahan? Si Max, nandito na. Si Ivy, nandito na. Okay. Marlon Erleo, meron Andre, Pia, FJ, Kentoy, Waikurat, Delbert, Pagaduan, Janice Carriedo, Jepo, El Jalmina, Janicel Glency, Paul De La Cruz, James. Wala na si Jane, no? Supporter ba si Jane? Wow, hindi na supporter si Jane. Wala bang, green badge si Jane, Chard? Chard, walang green badge si Jane? Tatanggalin ko si Jane. Kung hindi ko nakita na may green badge si Jane. Expired na, no? Sige, tanggalin ko na lang. Debonair, Marvin Calamba, Richard Silutan, Russell Ramos, Jason Chongson, Madam Neds, Jocelyn, Ronald Bangkailan. Wala na ba avail dyan? Yanex! Check na si Yanex. Meron pa, nandito pa si Yanex. Ayan na, meron pa si Yanex dito. Glency. Meron din si Glency, nandito din. Okay. Guys, sa mga gusto pong sumali ng ating ruleta or pamigay ngayong araw na to, huwag nyo kalimutan na mag-avail lang ng green badge. So, yung green badge dyan, 105 pesos lang yan sa loob ng isang buwan. So, sa isang buwan, meron tayong 4 na Sabado or 4 na Saturday. So, may chance kayong manalo na 4 na Epic Skin or 4 na Starlight or 4 na Gcash. So, kung gusto nyo mag-avail, huwag kayong mag-alala dahil hindi kayo malulugi dito if ever na mananalo man kayo dahil yung
Capital nyo lang dito is 105 pesos. Sino nag-avail ng supporter badge? May nag-avail ng supporter badge ngayon lang. May tumunog. May tumunog, Joy. May tumunog. Sino nag-avail nun? Kung sino ka man! Ngayon nga, mag-comment ka. Mag-comment ka. Okay? Mekas naman natin to, Inzen. Sino pa habol? Baka may hahabol pa. Sino nag-re-avail ng supporter badge? May tumunog eh. Wala kasing notify dito, basta mga renewal. So, sa mga bagong mag-avail, makikita natin dito. Pero kung nag-renew, hindi siya makikita sa alerts. Tara, let's do this. Oh, na-shuffle ko na. Na-mekas ko na, bro. Nag-re-avail ka, madam? Kakatunog lang eh. Okay. Bow now. Pwede mo apela ng roleta, Choy. Ang Jocelyn, oy. Nga no, mandili. Nga nung dili. Sige. Una tayo, guys. Sa 105 Gcash po tayo. 105 Gcash po tayo na nga. Hello. Okay, let's go. Unang raffle. Guys, ang mangyayari po sa Gcash naman, kahit wala dito, guys, kahit wala dito. Okay, take note. Kahit wala dito, ay makakatanggap pa rin ng Gcash.